Allô, allô, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Ɛeslama a Dda Muḥend, d Farida. Farida, lɛeslama Farida, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va a Dda Muḥend? Ça va, aql-aɣ, avec lhawa tettbeddil. Voilà. Ah, Allah, acu la yeḍrun, Allah. Voilà. Ma la yessefraḥ a Dda Muḥend. Allah, c'est grave. C'est grave, hein? Oui. Amek i tettwaliḍ tamsalt? Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-im, ah, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-im mliḥ. Allô? Voilà, akkenni ça va. Voilà, ça va tura akkenni, ça va. Nniɣ-ak-d ur nenwi ara ad tt-id-refden akka yergazen, tura bɣan daɣen ad tt-ḍeggren ar wasif. Voilà. Ah, wah, a Dda Muḥend, wellah. Ah, c'est grave acu la iḍerrun akkagi. Oui, oui. Normalement, ad gen afus deg ufus, aql-aɣ deg ubrid lɛali, aql-aɣ deg ubrid yelhan. Oui. Nehar mellal ar teṭṭef ṣṣaḥa. Ilaq ara ad décourager, ilaq ad yili, ilaq ad yesmeḥsis i ukad les vrais supporters de la JSK, akka nekni yakk nehar nḥuss-as mliḥ. Wala, oui. Ah. Irfed-itt-id ciṭuḥ, akken i ttwalan terfed, tuli-d ciṭuḥ, atan daɣen bɣan ad s-ḍeggren sɛid. Ah. Ah, c'est pas... Ah, c'est malheureux, c'est malheureux. Ouais. Normalement, des anciens joueurs, nehna ad iḥamin ciṭuḥ mellal. Nitni, xaṭer ma ur nwala ara si tegnit-agi, c'est pas la peine ad d-ɣur-sen. Wala ɛali. Ad ḥessen i les supporters-agi. Wellah, llan les supporters la ttrun ɣef JSK akka tura. Bien sûr, bien sûr, tqellqen fell-as, bien sûr. Wellah, ma la gganen, ma la setten, ssneɣ des supporters-agi, des vrais supporters. Rebbi ara k-yerr lḥeqq. Bien sûr. Bah oui. Ah. Kra akka walaɣ mellal ala ayen yelhan i yexdem. Wellah, ala ayen yelhan i yexdem. Beṣṣeḥ. Ah, yeqqaren-as aɛejmi mi yeɣli ad uqɛen fell-as ijenwiyen. Ayɣer? Ayɣer? Yeɣleḍ ciṭuḥ, acu? Iɣelḍen, iɣelḍen medden. Beṣṣeḥ. C'est pas normal, c'est pas normal. Ncallah kan les anciens joueurs ad ḥamin ciṭuḥ mellal. Ad ḥarben ciṭuḥ. Ilaq ad ḥarben fell-as, xaṭer ma iruḥ mellal, c'est catastrophe. Beṣṣeḥ. Ncallah ad walin ayen ilaqen. Ncallah, surtout Iboud, normalement, le moment-agi, ilaq ad t-naf. Oui. Ouais. D awal lɛali. Ncallah, ncallah a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-inek. Tanemmirt-im a Farida. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ah, axir, ncallah, aql-aɣ yakk d mellal. Ncallah. Eh, hakka. Ɛla xir a Dda Muḥend. Jmaɛ, ncallah, Allah yeshel. Merci beaucoup a Farida. Naɛam. Voilà. Donc, ara, azul, lɛeslama a wi d-yessawalen. Azul, Fatiḥa Dda Muḥ. Lɛeslama a Fatiḥa, ça va? Nekk, ça va, lḥemdulillah. On est juste inquiet pour la JSK, acu iḍerrun tura, xaṭer aql-aɣ presque d le retour quand même, xaṭer ma nwali les adversaires akk wiyaḍ, le retour-agi, nesɛa la chance akk les joueurs-agi depuis, nesɛa la chance ad nili premier, neɣ au moins les deuxièmes, neɣ troisième, ad nلعب une Coupe d'Afrique l'année prochaine. Oui, oui, oui. Voilà. Juste bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayen akka ttwaliɣ di la presse et tout, il faut pas snesmeḥsen les supporters, surtout, surtout JSK. Oui, oui, wala ɛali. Xaṭer kagi yessexṣaren akk les choses. Le problème, d nitni depuis mellal l'année passée. Oui. Yaxa akka Dda Muḥ. Oui, oui, oui. Pointé de l'année passée, ça veut dire ma tmuqleḍ akk le but-nsen, ça fait ara bla ttaweḍ akka. Oui, oui, oui. Neɣ ala, aql-ak d'accord akked-i, neɣ ala? I tura hḍer-d, awi-d le point de vue-inem, a Fatiḥa, y a pas de problème. Voilà. Peut-être, je sais pas, ilaq ad demandiɣ kan ar wigi-agi yellan sfirin akka iḍerrun akka, ilaq on demande kan entre les supporters de JSK, on demande kan ad remporter parce que préparer pour le 8, au moins la fin de saison. Ad t-ǧǧen à la fin de saison, ad d-ibin kullec. Oui, oui. Ad d-iban kullec, xaṭer nitni sasen Crif Mellal-agi. Vraiment, xedmen-as confiance, ixdem des choses. Ma twaliḍ le bilan-nni tura, c'est positif. Xaṭer aṭas les matchs amicaux, aṭas les matchs, oui, oui, à huis clos i yexdem. Absolument, d awal lɛali. Par exemple, ma nruḥ Lmuludiyya, tewwi, atan d deuxième, mais tella les matchs ur telɛib ara. Tewwi-ten s les points. Ih, absolument. Tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Voilà, il faut demander wigi-agi akken tessersem l'année passée. Akken yebḍa les poules, il faut ciṭuḥ n yedrimen, ilaq ad teǧǧem ad yinvesti urgaz-agi, ad teǧǧem tranquille. Absolument. Ad ikemmel arma la fin de l'année, ad yexdem le bilan-ines, s'il est positif, il continue. S'il n'est pas positif, il tire, akken qqaren, akken d-yenna, yenna-yaɣ-t-id, yenna-d ma le bilan est positif, alḥemdulillah, atan imdanen akk ad t-walin, mulac, je vais prendre mes responsabilités, lmeɛna-s imahat ad yejbed iman-is, voilà. Voilà. C'est pas, ça veut dire, wwin ciṭuḥ quand même, ahani, wwin-d adrim si les poules-agi ɣur yewweḍ, mačči baṭel, hein? Bien sûr, bien sûr. Hadi waḥed 500 000 dollars, hein? Idrimen ad tebɣum ad tɣerqem, anef-as ad ikemmel, ad t-terr idrimen-agi i s-id-yewwi, anef-as ad ixelleṣ les joueurs-is normal, akken ad uɣalen, au moins sɛun cwiya ara ḥerken ukk et tout, plus daɣen yewwi-d aṭas les sponsors, hein? Oui, oui, absolument. Oui, oui. Asmi teḥṣel JSK asma tɣelli, anwa i yellan, anda yella wigi yellan deffir akkagi, ɣer Crif Mellal i d-zeqqren, ayɣer mačči d iqerray-nsen i d-zeqqren? Oui, oui, d awal lɛali. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Muḥ? Fehmeɣ, fehmeɣ, Fatiḥa. Xaṭer ur d-nnin ara ad taweḍ akka. Je demande à les supporters JSK, ma tleɛb akked Tunes, sbeggnet-d belli mačči d kenwi ixeddmen les coups-agi, aql-aken akk d le côté négatif, aql-aken akk d le côté positif. Oui. Il faut soutenir argaz-agi arma la fin de l'année. Absolument. La fin de l'année, ad yebdu en direct, akken akka ad tebda d akka, inchallah, ad yebdu en direct. Oui, kul aṭas les questions ad sen-poser. Absolument, d'accord. D'accord, a Fatiḥa. Ha, Dda Muḥ, isemmeḥ-iyi déranger-k. Non, maɛlic, maɛlic. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya. Slama, au revoir. Slama, au revoir. Azul, anwa i d-isawlen? Nekkini d Ferruǧa si Tizi Wezzu. Lɛeslama-m. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ferruǧa? Mliḥ, mliḥ, ata txedmeḍ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-im. Walaɣ l'histoire i ttabaɛeɣ, nekki tilivizyu ttabaɛeɣ kullec. Ḥaca win ay yernun zzit i tmes. Kini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, toujours tessiḍ tesɛiḍ lḥala. Nsiya ad nexdem ayen nezmer, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Voilà, maɛlic. Yak ça va, amek i tettwaliḍ? Akken ma nella deg uxxam. Eh ben, très bien. Acu akka iḍerrun akk JSK, yuɣal-aɣ-d lehlak. Wallah. Acu akka iḍerrun. Iqelleq, iqelleq, yeɛni ddeɛwa. Netqelleq mliḥ, mliḥ. Oui, oui, oui. Donc, wallah lɛaḍim, anda neẓra amek ara nexdem. Amek i tettwaliḍ tifrat? Bɣan ad smeḍlen, bɣan ad sɛun timedlin. Oui, oui. Ugin ad nneḥcamen, ugin ad setḥin. Teẓriḍ zik JSK Leqbayel akk, wwin-d ayen Uqbayli yettras JSK-agi, di Marikan, di la Kabylie, di Wehran. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Wagad-agi a gma, lḥala nessen-iten, atan JSK, nessen-iten d acu-ten. Oui. I maɛlic tura, amek i Yiwen n urgaz am Crif Mellal. Yeɛni, wellah, Crif Mellal-agi ma ssneɣ, ma d la famille-inu, mais zzin-aɣ ɣef ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Amek i tettwaliḍ Wallah, Mellal-agi betten, wallah, ma refden idurar. Oui. Amek i ilaq ad xedmen? Ma zik, dɣa, neẓra akk yagi, neẓra wigad-agi i d-yekkren tura contre Mellal, asmi d-terbeḥ JSK, llan contre Mellal. Bah oui. Nekk ɣur-i Mellal ixdem aṭas, ula qqaren-aɣ kul ass-a dɣa, d aseggas-agi ad teɣli. Bien sûr, yernu yessufeɣ-d tarbaɛt deg iɣeblan imeqqranen, tura. Wallah. Bah oui. Imagine, classé, ilindi classé deuxième, aseggas-agi aql-aɣ deg wis tlata. Ikkalifya Coupe d'Afrique, tafehmeḍ lxedma-nni dagi ɛamayen. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Les projets-agi akk ad heddren, a gma, d nutni i ten-iḥessen. Ẓriɣ lɛibad-agi ixeddmen akked JSK, ulamma d nugad Mellal, toujours qqaren d nugad wigad-agi. D awal lɛali. Acu i menɣ JSK, xaṭer d wigad-agi i yugaden. D awal lɛali. Crif Mellal-agi, reggmen, taqsiḍt xedmen i Lmerruk, tura ur hedder ara fell-as. D ṣṣeḥ. A gma, JSK, wala la match n wass-nni, heddeɣ-d s yina d abrid, ah. A Ferruǧa, a Ferruǧa, a Ferruǧa, a Ferruǧa, a Ferruǧa, Ya, semḥet-iyi-d, semḥet-iyi-d a Ferruǧa, tesleḍ-iyi-d neɣ xaṭi, tesleḍ-iyi-d? Ay, tesleḍ très bien, ay, tesleḍ très bien. Wa mi ara ad d-nawi ɣef la marche, neɣ ad d-yewwi wihin, neɣ ad d-yewwi wihin. L'essentiel, nekkni ad Bɣiɣ ad d-iniɣ ayen yellan deg wul-iw. Ih, ẓriɣ, fehmeɣ-kem, mi meḥsub, bac ur nkeččem ara. Ih, bac ur nkeččem ara i les polémiques, hada ma kan, c'est tout. Kul yiwen, Xaṭi, fkiɣ-d ṛṛay-iw, nekkini qqareɣ, ur ẓriɣ ara nekk, wallah ma ẓriɣ, wallah yuɣal-aɣ d problème ameqqran, wallah. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Nneḥcam-nneɣ. Ncallah ad d-ifk Rebbi. Yerra-d lḥerma n JSK, yerra-d lhiba n JSK, yesferḥ-aneɣ, aman. Ma oui. Ad d-ifk Rebbi tifrat, ncallah. Normalement, tifrat, wallah. De toute façon, ma iruḥ Mellal-agi, wallah ma nezmer ad d-naf yiwen am Mellal. D awal lɛali. Tanemmirt-im a Ferruǧa. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-im. La prochaine fois, mada biya ad d-tessiwleḍ, ad d-tessiwleḍ pendant le direct. Non, semḥet-iyi-d, mada biya, la prochaine fois ad d-tessiwleḍ. Imi ara nexdem le direct, i 9 d asawen, wa kem-id-nuruj ad d-tɛeddiḍ akka en vidéo d lɛali, ma tebɣiḍ, voilà. Akken twalaḍ. I tura wagi ad d-hedreɣ nekkini, kečč kan ad t-islen. Non, xaṭi, wagi ad d-iɛeddi, ad d-iɛeddi, ṣṣut-im ad d-iɛeddi. Mais les images ur tent-turuj. Xlaṣ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ en direct, ad notiɣ numéro-inem, ad d-tɛeddiḍ en priorité. D'accord a Ferruǧa. Saḥa. Tura keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tessefraḥeḍ mliḥ, mliḥ. Yerna wid i k-id-yennan irkelli d irgazen n ṣṣeḥ i k-isellen, d Leqbayel n ṣṣeḥ. La vérité, kemmel kan akkagi. Tanemmirt-im, merci beaucoup a Ferruǧa. Aya. Merci, ad k-iɛin Rebbi, semḥ-iyi a gma, leɛnaya. Ma, non, xaṭi, tanemmirt-im, merci beaucoup, bqa ɛla xir. Saḥa. Kul ass ɣef 9 xeddmeɣ. Ɣef 9 d asawen, ih, ɣef 9 d asawen. Voilà. Merci, ṣaḥit. Tanemmirt-im a Ferruǧa. Aya, bqa ɛla xir. Beslama, beslama, maɛlic a Ferruǧa, tanemmirt-im. Ɛla xir. Azul, ansuf yis-wen.